Tah jadinya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya mah ya buat sahabat Oryam dimanapun kalian berada, selamat pagi, siang, sore, dan malam. Gitu. Selain komen gitu wae anu peni kumaha sari. Selamat pagi, siang, malam. Sorena? Benar. Kata-katanya Poli. Jadi pada kesempatan malam hari ini, ini malam Jumat, kita teh mau mengekspor tempat-tempat angker di sini. Iya guys, mumpung hari ini malam Jumat, kita mencari Mencari naon? Mencari simut ya gini. Mencari simut ya gini. Jadi di malam hari ini kita teh mau ngevlog ya, mau mencari. Kamu kan mencarinya? Nggak, saya lihat tuh aku. Jadi ceritanya kita teh ini teh lagi uji nyali. Lagi uji nyali di pokoknya nama ini teh di pasir ya, di hutan, di semak-semak. Di bukit guys ya. Bukit ini. Ya. Terserah. Kita mencari yuk. Mana paningnya mana? Tadi eta suara naon? Wah, ternyata suara bocil sahabat. Dikirain ku aku teh suara hantu. Kirain aku teh takut hantu. Mana? Gak ada saya dong. Kumaha? Tidak ada saya kumaha kamu teh. Serap. Tak berarti ulah ditinggal di layarnya serap dah aku ge. Suara nama. Aku nempo naon atuh? Mau terserah. Teh tempo aku. Wow. Kita mendatang saja. Iya. Oke. Sekarang kita jalan-jalan yuk. Mama Kita diam. hadir. Saya suara naon ya? Kaeta. Wah, ternyata di sini angker sekali ya sahabat ya. Jadi kita, kamu mendengar apa? Aku mendengar suara musik. Pan, kamu teh dodol. Pan teh cari tanda teh. Urang teh serem-sereman malam Jumat. Kayak suara musik. Aing mah sahabat. Jadi kacau ya mah. Aku mendengar suara anjing menggogok. Tahu beneran. Nyaan itu mah. Beneran guys. Aku mendengar suara itu. Ayo kita lihat. Ayo. Kita lihat. Berapa lu? Salah. Kemana itu kamu teh sebenarnya? Tuh, aku kadinya ya kamu mah. Apa? Kasih makanan doang. Nah, aku takut. Naon? Takut. Karena aku mendengar suara Ucing. Suara ucing. Oh iya bener. Ih, kamu mah. Mana kita spill kucingnya guys? Mana? Nah itu di depan. Mana? Itu. Oh, iya. Udah tadi mah asa suara gogok ya. Tapi sekarang menjadi suara ucing begini. Gak apa-apa lah. Lagi mencari makan ucingnya. Iya. Ayo kita review lagi ke sebelah sini. Tapi aku takut. Karena ini malam Jumat. Kamu takut? Iya. Wah. Takut guys.
Jadi di sana teh pasir yang begitu nang tawing sekali. Tuh, jadi di sana teh banyak embun, banyak kabut sekali. Jadi rumah teh ketutupan Tutupan kunaon? kabut. Kabut. Lain ya. Da perasaan ieu teh gelap sih teh ya. Terus Nah, kamu teh make kacamata. Coba pakai kacamata. naon Coba. Bungkus mie dan bangkong. Kayak saya itu guys, panggil mie dan bangkong aja gak apa-apa. Naon kamu teh jadi dikeakukeun ieu teh? Mie main kata kamu teh melihat sesuatu teh langsung kacamata nanti gitu kan tah. Atuh poek meureunan. Kan mete sieun meh teh ka tempo. Nya. Gitu guys. Guys, aku mendengar suara hujan, Suara naon? suara Suara musik. bukan, Naon teh? tapi yang cat. Suara naon? Itu dah, kayak itu dah. Oh, itu mah suara itu. Suara jangkrik. Murun. Meureun. Bener. Guys, kita uji nyali di sini guys, di belakang semak-semak guys. Ya guys. Kita dengarkan ya, takutnya teh ada suara-suara yang mencurigakan. Tayang kadang itu. Ini sarui. Baik berang bere ya, ngagoroan. Baik berang bere tah ngagoroan. Ayo kita balik we. Di tempat orang teh acting. Kita teh mendengar sesuatu. Waktu cek kamu yang kamu kedengerin suara apa, aku nggak dengar. Shirley bisa aku berang bere teh aning. Anjing teramena ya anjing. Terame tuh. Aduh. Petik-petik pakai kacamata kieu geura. Cek omongeun we. Kan kita tuh harus berarti omongan guys. Iya ya. Oke omongnya diomongkan. Anjay, guys. Tapi heueuh nya. Tak me oh enggak naon deh. Aku enggak dengar tapi sekali. Naonnya? Tahu guys. Oke. Nah. Dia ngomong speaker. Oh, cina parabot. Tah. Wah, sahabat ini mah kacau. Kamu mah rewas. Tarik ngomong sahabat tuh. Oh, kamu rewas? Aku juga rewas ya? Nah. Yang bulannya nih. Kamu mau foto? Kamu mau ke bagian mana? Sahabat, suara sirum. Soalnya agak nyongcong kan suku teh. lain kamu teh. Suara siram kumaha suara siram? Mau kalian mau aku kamu biasa kadangnya soalnya. Anjir, kacau kalian teh suara siram. Berarti kadenge meureunana suara siram. Kadangnya cuma letik guys. Salah. Kumaha suarana teh? Kamu mau kadangnya dah kamu mau ngomong aku betul kadangnya. Aku mau di suara sirum. Wah, sudah dan subuh. Iya. Berarti mejanya kita pulang ya? Iya, guys. Karena di tempat ini teh ternyata banyak suara-suara yang aneh-aneh. Soalnya ini teh udah subuh. Jadi mungkin kita akhiri saja videonya, cukup sampai sekian dan terima kasih ya. Iya, guys. Ntar siang kita lanjut lagi dengan vlog-vlog yang berikutnya. Ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tang kerungan tuh dah nama te Ente naon? matahari. Ente pan teh Kan urang tubuh kan ya itu. bae subuh keneh karak subuh. Ah, Kitu caritana teh. nggak sah. Geus nya. Ayo, Tutupannya, tutupannya. Ayo, Ayo, udah. dagoan.